Iinkundla zamatyala zizakungenelela ukufumanisa ukuba kusemthethweni kusinina ukunqunyanyiswa kosomlomo womasipala waseTshwane nalowo wayengusomlomo kumasipala wesixeko saseRhawutini. Oku kuza emva kokuba umphathiswa ojongene noomasipala eGauteng umnumzana Lebogang Maile enqumamise unkosikazi Katlego Mathebe nomnumzana Vasco Da Gama isithuba seenyanga ezintathu ngokulandelelana ngaphandle kwemivuzo. Kodwa iDA ithi iza kusicela umngeni enkundleni esisigqibo. Abaceba ababini banqunyanyisiweyo batyholwa ngokungakwazi ukuziphatha nokudlala ipolitiki. Umnumzana Vasco Da Gama utyholwa ngokusilela ukubamba intlanganiso yebhunga kunyaka ophelileyo kancinci nje phambi kokuba i-ANC ibuyele kulawulo kwakho kumasipala ombhaxa waseRhawutini. Ukanti unkosikazi Mathebe yena utyholwa ngokuba nefuthe kwintlanganiso yebhunga eyayiza kuvotela ungamnathemba ngakuye. Our decisions in respect of both councillors are consistent with the law and impartial to avoid any accusation of tilting the balance of forces in council to favor a particular political party. Umnumzana Da Gama wasuswa njengosomlomo kumasipala waseRhawutini emva kwevoti yongamnathemba ngakuye kwinyanga ephelileyo. eTshwane ivoti yongamnathemba ngankosikazi Mathebe iphanzile izihlandlo eziliqela kuba ibhunga likwazi ukude lihlale. We believe that we have a case, a very strong case, and there is precedent already. So it is on that precedent that we will definitely be approaching the courts to take the necessary action to have this whole process reviewed and to be reversed. Umhlalutyi wezopolitiko uthi yonke lento inepolitiki phakathi. Upanishwa kuka Vasco Da Gama andiqondi uba yinto right because upanishelwa into wayenze ngokwayesispeaker. Akasesispeaker ngoku. I think bafuna ubonisa nje ukuba mhlambi baphethe but eTshwane icase yabo istrong pha. Kuwo wonke ke loqulukubhode abona abantu baza kuba ngamaxhoba ngabahlawuli berhafu kuba bona inye into abayifunayo kukwanjiswa kwenkonzo.